Quirinum, soit en raison de ses nombreuses fontaines, soit en l'honneur de l'empereur Jovien, puis Aquino en 1219, puis Evien en 1420, et enfin Evien-les-Bains en 1864. Résolument moderne et architecturalement révolutionnaire, elles furent inaugurées en 1957. Du port en 1805, les abords pour les voyageurs étaient vétustes. Le premier débarcadère date de 1860. Évian était alors zone franche. Le premier bâtiment de douane construit en 1924 a été remplacé par l'actuel en 1966. Depuis 2007, la ville d'Évian tout entière se métamorphose durant 3 semaines en une cité sculpturale envahie par des flottins et flottines. En effet, avant de s'envoler pour son grand voyage, le Père Noël rend visite à ce village réalisé en bois flotté apporté par les eaux. Sur votre gauche, le jardin de Neckar-Démont porte le nom d'une ville allemande avec laquelle Évian est jumelée. Des aménagements visent à favoriser les liens entre les quais et le centre-ville. Des espaces, une fontaine et un bassin agrémentent l'ensemble. Parmi les arbres de ce jardin, trône le grand cèdre du Liban. La Villa Lumière est l'ancienne résidence d'été de la famille Lumière, parents des inventeurs du cinématographe en 1895. Cette somptueuse villa de style classique français, inspirée de la Renaissance, est devenue l'hôtel de ville en 1927. Au-dessus de la porte, vous pouvez remarquer un penseur en bronze, copie du Laurent de Médicis de Michel-Ange. L'entrée principale, située sur la gauche du bâtiment, est entourée par 2 répliques des Atalantes de Puget qui ornent l'hôtel de ville de Toulon. Succédant au premier édifice thermal de 1827, le nouvel établissement des bains est élaboré en 1902. La façade de briques et de pierre
surmontée d'un dôme sur tour carré, culminant à une hauteur de 30 mètres, est ornée de céramique. L'établissement offrait les soins les plus modernes jusqu'en 1983. Inscrit sur la liste des monuments historiques, il abrite aujourd'hui des expositions temporaires, des salles de congrès, une bibliothèque et médiathèque. Juste après, au sommet de la rue.